Hola a todos, bienvenidos una vez más a nuestro canal. Hoy estamos aquí afuera, en una alberquita, fuera de la casa. Aquí tenemos a Yun Yun con sus lentes nuevos para bucear, para debajo del agua. Y el Chito, ¿tú qué tienes, Chito, ahí? No tiene más eso. ¿Tú no tienes? No, nomás compramos unos. Para la próxima vez que vayamos a la tienda te compro otros. Chito tiene ¿qué tienes ahí, Chito? ¿Eso qué es, Chito? ¿Es un tractor? Papá, la puse a Como pueden ver, aquí tienen diferentes cosas. Aquí adentro de la alberca tienen unas pistolas de agua, otro tipo de juguetes, otros carros de allá de aquel lado. Oh, eso se lo dio. ¿Ya está fría el agua? ¿No está fría? ¿No está fría el agua? Chito, a ver, enseña la pistola, Chito. La pistola de agua. Chito, agarra la pistola de agua, Chito. Esa. Chito trae una camiseta de shark, de tiburón. Ay, no puedo esperar agua de agua. Chito, a ver, Chito. Una piscina y otra piscina y otra. Y le vamos. Mira, cochito. La pistola. Pistola de agua, la pistola. Avienta la pistola de agua. Avienta la pistola de agua. No quieren usar la pistola de agua. Ay, cochito. Es mi equipo. Más me gusta. ¿Qué me voy a meter yo para enseñarles las pistolas de agua? No se rompió. ¿Ya se rompió? No puedo aspirar. Ay, no puedo aspirar. Rompió el carro. Está buena. Ok, ahorita Son lo buenas las checas. pistolas de agua. A ver esa pistola de agua, ¿cómo dispara? Tiene dos. Me cuelan las pistolas y llamamos a policías. Es que aquí está muy un poco resbaloso aquí el agua. La alberca. Esta de aquí es una pistola más chica, pero como que casi no dispara muy bien. ¿Cuál otra más tenemos aquí? Tenemos esta otra, esta está más grande. Esta está más grande, esa pistola. ¿Esta cómo dispara? A ver, Johnny. No hagan nada de esas cosas. Entonces, Solo agarras esto de las tiras. Las tiras. Agarras eso y eso lo haces de la pista abajo. Y eso no jala. está muy interesante esa pistola. ¿Qué? ¿Tienes ahí un... ¿Qué es eso? ¿Es un camión? No, así. Camión de tierra. Aquí. Casi todo. Esta alberca de aquí tiene un asiento aquí en el agua. Son 4. Puedes estar jugando con tus juguetes. Y tiene y aquí sentado. Mira. ¿Qué pasó aquí? ¿Qué cuelas tus vasos? Ahí para que pongas tus vasos también. Acá está el otro. También. El otro que tenían la otra vez que salió en el otro video que hicimos. Más que este está ya un poco más sucio. Como se quedan aquí afuera. Y allá está la piscina. Allá está la piscina de Coco Melon. De aquel lado. Hay dos más allá. No. Son azules y ya no jalan. No. Yo pensaba que no. Es una color allá no sirve. No sirve. Está sucia.
Sí, compañeros, compañeras, sacaron un video. Compañeras. Después de uno de los videos se puede hacer que se corran y uno de ustedes no. Papá. ¿El video? El video es mi mamá hizo la lagartija. ¿El video de la lagartija? Sí, hay otra vez. Ajá. Yo pensé había una allá. ¿Allá de qué lado había otra lagartija? Nah, yo vi, me confundió la cosa amarilla que se pone acá. Por aquí en la casa vivía una lagartija bien grande. ¿Te acuerdas la otra vez cuando veníamos entrando allá en la entrada de la casa y tuviste una lagartija bien grande? Sí. Por aquí vive. Ahorita hace rato la vi yo también acá atrás. Ahí está. Yo pensé que mi vida existen otras lagartijas. Yo conozco y un youtuber la lleva de mascota. ¿Un youtuber lo lleva una lagartija de mascota? Sí, es un... No sé, esas lagartijas llevan puntitos y a veces pueden tener un color arcoíris. Oh, Yo pienso sí. están muy padres esas. Va. Entonces aquí haciendo su baile. Baile famoso que sale en los videos. ¡Son esparrantes! La alberca esta está de bajada ahorita. Sí. Estamos de aquel lado es donde se está saliendo más el agua. Sí. Así como no están a nivel los pisos, se sale el agua para allá. Voy a ir a... Kichito está jugando con las trocas. Mira. Estas trocas. Vamos la pata. ¿Voy a mover la pata? La Monster Truck. ¿Voy a mover la pata? Listo. Dale, todo. Listo. Algo así. No, stop. Listo. Voy a enseñarle agua. Pasito, déjame ver. Que le enseño a estos compañeros. Yun, ¿qué nos va a enseñar Yun? A ver, Pachito, ponte acá, Pachito. ¿Te puedes mover un poquito? Pachito. Ay, voy a jugar. La voy a dar. ¿Cómo juega debajo del agua con los lentes? Con esos lentes no se le mete nada del agua. No se te mete nada de agua con eso. No. Ven a los oídos de la boca. Oh. Es muy difícil respirar. Acá tienes más juguetes. Chito y Yun tienen aquí un camión con un gancho. Acá tienen otra Monster Truck. Monster Truck de dinosaurio. ¿Qué otro más tienen por acá? Tiene también un carro de car. Tiene otro carro Lamborghini. Acá otra Monster Truck. Acá otra Monster Truck. Y acá otro carro azul. No me acuerdo si este cambiaba de color con el agua. No me acuerdo. Acá tenemos otro car y una cuatrimoto. Eso lo llevan los abuelos. Los abuelos llevan esos. Yo tocaba, llevamos una roja, una azul. Sí. Y se viene a dejarla de regalarme a mi amigo. Y fueron majísimos. De regalarme igual a mi hijo. Corre bien lento. De regalarme espanto. ¿Corren rápido? Sí, lento, corre rápido. No sé si chiquillo. ¡Ah! Está más grande esta alberca. Más grande esta alberca que la otra que tenían aquí, la de Cocomelon. Eso sí. Lo siento, carajo. Mira, me veo tarrego. Ya se va a hacer de noche. Mira, mi veo también me hago.
¿Qué trajiste ahí, Yun Yun? Una monita. ¿Una almohada? Buenas noches. Cosita, no. No se la moja. ¿Se va a hundir la almohada? ¿No se hunde? No sé. Se ve para... ¿Cómo te puedes quedar dormido ahí? Se te va a meter el agua. Yun Yun se quiere quedar dormido ahí. Pinchito, ¿qué estás haciendo? Ah, qué frío acá. ¿Qué vas a hacer, Chito? ¿Qué vas a hacer, Yun Yun? ¿Qué vas a hacer? Anda nadando bajo el agua. Bueno amigos, yo creo que esto va a ser todo por hoy. Gracias por ver nuestros videos. Nos vemos en la próxima. Aquí con Chito y Yun Yun. Bye. Adiós. Bye. Ya se va a hacer de noche. Bye.